Fyrirkomulag við siðareglur Alþingis klúður frá upphafi til enda, segir formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar. Álit siðanefndar sem birtist í gær hefur vakið hörð viðbrögð. Ísland spáð sjötta sæti í úrslitakeppni Eurovision í Tel Aviv í kvöld. Sannkallað hatara æði hefur gripið sig hér á landi. Mótmælendur komu saman á Austurvelli í Reykjavík í dag til að krefjast þess að stjórnvöld vísi þriðja orkupakkanum í þjóðaratkvæðagreiðslu. Varakanslari Austurríkis sagði af sér í dag eftir að fjölmiðlar birtu myndband þar sem hann sést bjóða ólöglegar fyrirgreiðslur. Gott kvöld. Álit siðanefndar Alþingis sem birtist í gær sætir nú harðri gagnrýni. Formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar segir ljóst að endurskoða þurfi hvernig tekið sé á brotum á siðareglum þingsins. Siðanefndin komst að þeirri niðurstöðu að Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, þingflokksformaður Pírata, hafi brotið siðareglur með ummælum Ásmund Friðriksson í Silfrinu í febrúar. Nú rökstuddu grunur uppi það að Ásmundur Friðriksson hafi dregið að sér fé, almannafé. Og við erum ekki að sjá viðbrögð þess efnis að það sé verið að setja fót rannsókn í þeim efnum. Siðanefndin segir að aðdróttanir Þórhildar refsiverða háttsemi skaði ímynd Alþingis. Niðurstaðan hefur verið gagnrýnd helgina. Jón Ólafsson, formaður starfshóps eflingu trausts á Alþingi, segir orðalagi túlkað einstrengislega. Landssamband Framsóknarkvenna telur niðurstöðuna bera vott þöggunartilburði og fordæma hana. Þingmenn Vinstri grænna, Samfylkingar og Pírata vilja endurskoða aðkomu forsætisnefndar að siðareglu brotum. Formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar tekur undir það. Mig grunar að það dragi til tíðinda á næstu dögum hvað næstu skref varðar. Ég held að við séum sammála því og mig grunar að forseti þings sé líka sammála því. Að við séum einhvern veginn alveg búin að klúra þessu. Helga Vala segir að Alþingi þurfi aðstoð við að taka á svona málum. Til að efla traust þurfi að loka á aðkomi forsætisnefndar að þeim. Pólitískt kjörnir fulltrúar að vasast í því hvort að mál fái að fara fyrir siðanefndið ekki. Það bara fyrsti feillinn í þessu öllu og mér finnst líka að forsætisnefnd eigi ekki að vera svo úrskurðaraðilinn í lokin. Bara alls ekki. Eldur kom upp í vélarrúmi rækjutogarans Sóleyjar Sigurjóns 90 mílur norður af landinu í gærkvöldi. Landhelgisgæslan var kölluð til og önnur nálæg skip beðin aðstoð. Skipverjum tókst að slökkva eldinn áður en aðstoð barst og brugðust hárrétt við að sögn gæslumanna. Togarinn Múlaberg dregur nú Sóleyju Sigurjóns í land en róðurinn sækist hægt og veður að versna. Búist við að skipin komi að landi í fyrramálið. Hópur fólks mótmælti innleiðingu þriðja orkupakkans á Austurvelli í Reykjavík í dag. Mótmælendur sem fréttastofa tók tali voru sammála að halda eftir þjóðaratkvæðagreiðslu til að skera úr málið. Þetta í annað sinn sem gulu vestin standa fyrir mótmælum gegn þriðja orkupakkanum sem karpað hefur verið síðustu misseri. Til stendur að Alþingi greiði atkvæði hann fyrir sumafrí. Skipuleggjandi mótmælanna vill að atkvæðagreiðslunni verði slegið á frest. Mér fannst þingið ekki svona að virða svolítið að vettu í bæði álit fræðimanna sem voru á móti því að við samþykkjum pakkan núna strax án skýrari fyrirvara. Nú að halda mótmæli bara þangað til að við finnum að við getum virt lýðræðið betur í þessu landi og það verður tekið tillit til álit fólks. Já, mér finnst bara orkan og vera forsenda fyrir búsetu hér á Íslandi. Við höfum efnaði að kaupa hita húsin okkar. Við bara lýðræðið að fá að virka, sko. Og hérna þjóðin fá að ráða þessu, ekki einhverju þingmenn sem að reyna að þvinga þetta í gegn. Ég vil bara að þessi orkupakki verði ekki samþykktur og ég vil bara draga okkar veru í EES tilbaka. Þjóðin menn tapa á þessu, það alveg augljóst mál. Hvernig þá? Hún tapar á vegna þess að þegar hún missir yfir áður orkunni, þá tapar þessi kynslu sem að taka við okkur hérna. Þið búin að kynna ykkur þriðja orkupakkan? Já, við erum að kynna okkur núna. Kallinn búin að draga okkur á nokkra kynningar. Og eru þið að móti þessu? Já, nefnir þessi ekki eftir skil. Líta ekki. Já, og þá að máli málanna, því nú eru rétt tæpir tveir tímar þar til hatari stígur á svið á úrslitakvöldi Eurovision, veðbankar spá Íslandi góðu gengi, en Björn Málkvist í miðborg Tel Aviv. Björn, hvernig stemmingin?
Stemningin hérna í Eurovision þorpinu í Tel Aviv hreint ótrúleg. Þeir eru þúsundir og þúsundir gesta sem hafa verið að streyma að síðustu klukkutímana. Við Freyr Arnarsson myndatökumaður við komum hérna fyrir ja kannski einum og hálfum tíma síðan. Og við erum að sjá held ég núna myndir sem að Freyr tók af palli við sviðið þar sem að hljómsveitar að spila Queen lög á fullu og jafnvel þá nokkrum klukkutímum áður en að útsendingin sjálf hefst Eurovision sjálf hefst þá var fólk farið að dilla sér við sviðið í þúsundatali það ótrúlega mikið af fólki hérna það voru 40 til 50 þúsund manns hérna síðasta fimmtudag og mér sagt að farsímakerfið hafi hreinlega bara hrunið eins og ég segi það fólk að streyma hérna inn á hverri mínútu ég býst við að það verði hreinlega að stappa hérna í kvöld og þetta svæði svona það bil kílómetr á lengd meðfram ströndinni í miðborg Tel Aviv og það nokkuð ljóst að hér verður rífandi stemning í kvöld þetta ágætlega skipulagt og fer allt saman vel fram það verður sannlega ekki minni stemning í tónleikahöllinni hérna norður á okkur þar sem að útsendingin sjálf fer fram og þar Björg Magnúsdóttir Já, þar sannlega engulogi Björn, hér já, spennusti, ég held að meðalpúls manna hér inni sé svona cirka við 200 stig og fer bara hækkandi, enda styttist nú í stóru stundina úrslit Eurovision. Við erum hérna inni í búblunni og fólkið sem þið sjáuð akkurat núna fólk sem hefur var unnið sko baki brotnu síðustu vikur, mánuði og jafnvel ár í að koma saman dagskrá og úrslita kvöldinu sjálfu sem að birtast okkur á skjánum núna eftir örfáar mínútur og ég var að labba hérna fram á Sean Paul Gaultier, tísku, íkon og hönnuð svo Madonna hérna einhverstaðar í húsinu en hjá mér alls ekki síðri maður þar en Felix Bergson farastjóri íslenska hópsins Hæ Felix minn Þetta eitthvað flottasta kynning síðan okkur tíma fengið það bara Sean Paul Gaultier og Madonna Felix, við erum með í fyrsta skipti 5 ára og loka kvöldinu hvernig það? Tilfinningar? Það bara rosalega skemmtilegt það bara í rauninni ákaflega ljúft og bara hrikalega mikil spenna í loftinu og mér verður eiginlega bara orðavant þetta bara svakalega gaman. Já. Hatari tilbúinn í þetta allt saman? Hatari algjörlega til og hefur verið til allan tíman og nú síðast í dag sögðu bara þegar við löppuðum út eftir æfingunni í dag það sagði fólkið í sem að stjórna hlutunum hann á baki sagði bara þetta náttúrulega ótrúlegt að vera með svona listamenn sem að bara koma alltaf inn og gera hlutina algjörlega fullkomlega og pottétt og það nákvæmlega sem þau gera af einhverju einasta reynsli þannig að ég treysta á að það verði þannig í kvöld líka. Já, þannig að þú ert bara spenntur fyrir þessu öllu. Já, ég það. Búin að vera í langan tíma. Já. Einmitt það þetta hann Felix Bergson sem að farastjóri íslenska hópsins. Hér sem sagt brjáluð stemning og spennustigi fer hækkandi eins og ég segi. Mér skilst á Íslandi sé líka ansi góð hatara stemning og svona Eurovision æði hafi gripið sig meðal Íslendinga. Það mætti segja að talsvert hatara æði hafi gripið Eurovision aðdáendur á Íslandi og ýmiskonar varningur í anda hatara einfaldlega uppseldur í helstu verslunum. Og ég ætla að koma hérna og sækja mér hatara varning en grípar í tómt. Við hérna vissum ekki hvað ákvæmst að veðið, það búið að vera bara mjög flott törni okkur. Og hvað þið helst að selja? Bara ef það svart, ef það lítur út frá leður, ef það einhver gattar á því, bara, já, nefndu, alla hanska. Partíin í kvöld verða mjög skrítin. Verslanir og veitingastaðir hafa ekki látið sitt eftir liggja og bjóða hatara pítsur, hatara pítur og hafa jafnvel boðið viðskiptavinum upp á hatara grímur. Og hataraflokkurinn tekur fullan þátt með markaðsöflunum. Hvað það að selja hérna? Já, við erum að selja hatara X stöðlur varning sem svona samstagsverkefni hatara og daðluna. Hatara hefur oft talað það að kapitalismin sé af hinu illa en þeir taka fullan þátt í honum sjálfur eins og sést. Já, þetta allt samkvæmt plani og við erum að framkvæma svo kallað fighting fire with fire. Þannig að allur ágóðum verður notaður til að knésetja kapitalisman. Gísli Marteinn Baldursson lýsir keppninni í beinni útsendingu á aðalrás RÚV en Eurovision verður í fyrsta sinn lýst á íslensku táknmáli á RÚV 2 í kvöld. Þetta mjög krefjandi. Ég þarf að fylgjast vel með, ég þarf að ná húmornum hjá Gísla og gera mitt allra besta til að koma honum áfram. Þá okkur ekkert að vanbúna en að setja hatara snakkið í skál, opna hatara drykki og grilla hatara pilsur og vona að hatari sigri í Eurovision.
Einmitt það, en þá að öðrum fréttum því Hans Christian Strache, varakanslari Austurríkis og leiðtogi frelsisflokksins, sagði af sér í dag. Þýskir fjölmiðlar birtu myndband þar sem hann sést bjóða konu sem þóttist vera rússneskur fjárfestir aðstoð við að landa ábatasumum verktakasamningum við ríkið. Á móti vildi Strache fá ýmsa greiða til að styrkja sína pólitísku stöðu. Myndbandið tekið á Spáni, rétt fyrir kosningar í Austurríki árið 2017. Á myndbandinu sést Strache meðal annars leggja til að konan kaupi austuríska fjölmiðilinn Krónen Zeitung og breyti ritstjórnarstefnu hans í þágu frelsisflokksins. Þó leggur hann til að hún leggji flokknum til fé í gegnum sjóð ótengdum flokknum en slíkt brot á lögum fjármögnun stjórnmálaflokka í Austurríki. Í staðinn lofaði hann ábatasömum verktakasamningum. Strache hélt blaðamannafund á 11. tímanum í dag, þar sem hann sagði af sér embætti varakanslara og embætti leiðtoga frelsisflokksins. Sagðist hann víkja, fyrst og fremst til að ríkisstjórnin geti starfað áfram. Hann hafi ekki brotið lög með framfyrir sínu, hann hafi verið ölvaður og viljað heilla konuna. Der einzige strafrechtliche Verstoß, der vorliegt, ist diese geheimdienstlich inszenierte Lockfalle mit illegalen Aufzeichnungen, wo man zwei Jahre zugewartet hat, um diese dann in Folge auch zu zünden. Und ja, das war ein gezieltes politisches Attentat. Sjö liggja enn á spítala eftir rútuslys í Öræfum á 5. þar af þrír á gjörgæslu á Landspítalanum og einn á bráðalegudeild. Þá liggja þrír farþegar á sjúkrásun á Akureyri. Í rútunni voru 32 kínverski ferðamenn og bílstjóri. Rútan valt á hliðina og rann dágóðan spöl eftir malbygginu áður en hún staðnæmdist. Tveir lentu undir rútunni en stór hluti farþega var ekki í bílbelti. Allt bendir til þess að ríkisstjórn Scotts Morrison, forsætisráðherra Ástralíu, verði áfram við völd í landinu eftir þingkosningar sem framfóru í dag. Morrison segir að kraftaverkastjórnin hafi sigrað þegar allt bendir til annars. Afar litlu munið á fylgi stjórnarflokkana og stjórnarandstöðunar í skoðanakönnunum í aðdraganda kosninganna. Kannanir bentu einna helst til þess að verkamannaflokkurinn, stærsti stjórnarandstöðuflokkurinn, stæði uppi sem sigurvegari kosninganna. Forskot stjórnar anstöðunar hafið þó minkað jafnt og þjætt síðustu vikunar. Bill Shorten, leiðtogi verkamannaflokksins, viðurkenndi svo ósögur klukkan 2 í dag. But now that the contest is over, all of us have a responsibility to respect the result, respect the wishes of the Australian people and to bring our nation together. Lítur því út fyrir að bandalag frjálslyndra og þjóðarflokksins sem nú situr í minnihlutastjórn haldi velli. Búið að telja 70% atkvæða og samstöpustjórnin með 74 sæti á þinginu en til að ná meiri hluta þarf að ná 76 sætum. Verkamannaflokkurinn með 65 þingsæti. Stjórninni tók sig að gera það sem margir stjórnmálaskynndur töldu ómögulegt fyrir nokkrum vikum að snúa spilunum sér í vil. I have always believed in miracles. I'm standing with the three biggest miracles in my life here tonight. And tonight we've been delivered another one. How good is Australia? Miklar tilfæringar voru við Urriðavatn í Fellum í gær þar sem verið að reisa baðstað ekki langt frá Egilsstöðum. Í gærmorgun var 22 tonna flotlaug látin út í vatni en laugarnar sem eru tvær voru smíðaðar í Finnlandi. Í gærkvöld var svo komið að því að sigla með þær og samtengd á göngubrú eftir endilöngu vatninu. Það gekk illa til að byrja með en bátur með utanborðsmótor réð ekki við að draga flekann sem rak í átt að bakkanum að norðanverðu. Loks tókst að íta flekkanum sína leið með tveimur bátum og hann nú kominn á sinn stað við baðstaðinn, vök sem ráðgert að opna 1. júli. Sælkerar í Dalvíkurbyggð geta glaðst því bakaríð Böggvisbrauð var opnað í maí. Þar eru bökkuð súrdegsbrauð í viðarofni sem tók mánuð að byggja.
Þegar tónlistarkennari Matías flutti til Íslands fyrir 5 árum fór hann að baka brauð. Baksturinn varð fljótt að ástríðu og varð úr að hann lærði til bakara í Frakklandi. Á dögunum opnuði hann og eiginkona hans, Ella Vala Ármannsdóttir, böggvisbrauð. Þar baka súrdegsbrauð í opni sem hitaður með íslensku birki. Brauðofnin að franskri fyrirmynd og tók það sérhæfðan ofnasmið frá Frakklandi mánuð að byggja hann. Ofnin að mestu úr múrsteinum og verður seint talin smásmiði. Það líka rosa mikið af sandi yfir og undir til að einangra sem satt 20 tón af sandi yfir, 20 tón undir. Þannig allt saman þetta 50 tón. Matja segir að þótt ofnin sé stórpartur af gæðum brauðsins, þá sé steinmeila sem hann flutti inn frá Frakklandi jafnvel enn mikilvægari. Við baksturinn notar hann lífrænt nýmalað hveiti, en hann notar gamalt afbrið af hveitikorni sem hann flyttur inn frá Frakklandi. Það skiptir, finnst mér miklu máli að nota svona nýmalað hveiti og súrdeig. Bara betra bragð, meira næringarefni og auðveldara að melta. En framkvæmdin kostaði sitt. Og hófu hjónin því söfnun á Karolínafönd. Söfnunin tókst vel og átti stóran þátt í að böggvisbrauð varða veruleika. Þau ætla að byrja smátt og baka einu sinni í viku eftir pöntunum. Draumurinn þó að þetta geti með tímanum orðið að hans aðalstarfi og ætlur hann að bæta sætabrauðsbakstri við úrvalið. Og svo væri ekki líka gaman að byrja að reyta korn hérna. Sjáum til það. Og þá veðrinni, veður verður stöðugt næstu daga og norðaustanátt ríkjandi með 5-10 stig að hita út yfir norður- og austurströndina er hlýra til landsins yfir daginn. Theodór Freyr Hervarsson, veðurfræðingur fer yfir horfurnar hér rétt á eftir. Og þá skulum við sjá hvað Haukur Harðarsson verður með í íþróttum kvöldsins. Haukar jöfnuðu metin í úrslitaenvíginu í úrvalsdeild karla í handbolta gegn Selfossi í gærkvöld. Daniel Þór Ingason skoraði sigurmarkið á síðustu sekúndu leiksins. Franska liðið Lyon var Evrópumeistari kvenna í fótbolta 4. árið í röð eftir sigur á Barcelona í úrslitaleik meistaradeildar Evrópu í dag. Og bikurum var lyft víðar í fótboltanum í dag. Karlalið Manchester City þrefaldur meistari á England eftir sigur í bikarúrslitum og Bayern München var þýskur meistari karlaflokki í 2009. Skipti. Og þá var ekkert eftir nema að fara yfir helstu atriði frétta. Fyrirkomulag við siðareglur Alþingis klúður frá upphafi til enda, segir formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar. Álit siðanefndar sem birtist í gær hefur vakið hörð viðbrögð. Íslandi spáð 6. sæti í úrslitakeppni Eurovision í Tel Aviv í kvöld. Sannkallað hataraæði hefur gripið sig hér á landi. Mótmælendur komu saman á Austurvelli í Reykjavík í dag til að krefjast þess að stjórnvöld vísi þriðja orkupakkanum í þjóðaratkvæðagreiðslu. Og varakanslari Austurríkis sagði af sér í dag eftir að fjölmiðlar birtu myndband þar sem hann sést bjóða ólöglegar fyrirgreiðslur. Það styttist í beina útsendingu frá Eurovision í Tel Aviv. Nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. En við þökkum samfylgdina í kvöld og segjum bara góða skemmtun.